Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka lèga 9 tut 46 ciq kèní 50 ciq høqshaq tashai nø pvlacè nònggùn lu shvlvm wàí. Koqcv́nrì nø angmaq dvhø̀ taq kagǿ té ring long we dang vzø̀ng lú ngì. Yesuí angmaq nøt vdòng dvda mò rì svng dǿ mò rvt cv̀mrécè tiq gǿ shvlaq nà nø ang shvnvngø shvri mò dá ngí angmaq svng ngà bø̀ng kèní cv̀mré yagǿ svng vtōò we kagǿ ínìgø wegǿí nø ngà svng nàtong we íe. Ngà svng nàtong we kagǿ ínìgø ngà svng dèzv́r dakngà pè svng vtōò we ni íe. Kadø íe wani namaq dvhø̀ taq cv́m vtvng gǿ nø té ring gǿ lè íe a lòe. Yohaní vtà nò nø vkàngpèá nà bø̀ng kèní cá lú ngò we tiq gǿ nøngmaqí vhǿm bǿshà we ang nø nøngmaq mèpvng mvcv̀n ra rvtnø nøngmaqí ang svng vgv́m bǿshà a lòe. Iwe Yesuí angmaq svng mènàgv́mnøngni pàwálv́m wani ang nø namaq svng vtù vsvng mø̀í nìnø namaq kaq wáshì vsvng íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we pèmènvm chv̀ng gǿ vrv̀m vdv̀m gvray angkèní mòngzv̄l lòng laq tuq daq.